1999-чу шарахь гезгмашин беттан 4-чу дийнахь Дагестанерчу Буйнакскехь Оьрсийчоьнан эскаран 126-чу гӀаш салтийн бригадан эскархой бехаш цӀан уллехь эккхийтира ГАЗ-52 олу киралело машен. Вийра 64 стаг, шайна юкъахь 23 бер долуш. 146 стаг чевнаш йина вара. Гезгмашин беттан 8-чу дийнахь Москвахь эккхийтира Гурьянова цӀарахчу урамехь долу нах беха цӀа. Вийра 109 стаг. Гезгмашин беттан 13-чу дийнахь Москвахь Каширское шоссе урамехь баргӀаза тӀекӀалдина цӀа эккхийтина, вийра 124 стаг, чевнаш йина вара ворхӀ стаг. Эххаре а, гезгмашин беттан 16-чу дийнахь Волгодонскехь Октябрьское шоссе урамехь нах бехаш цӀан уллехь эккхийтира ГАЗ-53 олу машен. 20 стаг вийра, 99 стаг чевнаш йина вара. Оццу баттахь 22-чу дийнахь цхьа тамашийна хӀума хилира Рязанехь. Меттигера бахархой сема хилар бахьана долуш, милцошна чохь кӀайн хӀур болуш галеш карийнера, тӀетесна эккхийтар до механизм йолуш цхьана цӀан кӀелахь. Ӏедалша дӀакхайкхийра рогӀера теракт яр юхатоьхна шаьш аьлла. Амма тӀаьхьо цара хьалхатеттира кхин верси, Рязанехь хилларш ФСБ-н Ӏамораш дара аьлла. И дӀахьедар толлуш леррина программа вовшахтоьхнера цу хенахь мелла а маьрша хиллачу НТВ телеканало. 1999-чу шеран гурахь цӀенош лелхийтар вовшахтоьхнарг, динарг мила ву бохучу хаттарна хӀинца а делла кхоччуш жоп дац. Оьрсийчоьнан федерал кхерамзаллин сервисан сихонца карийра хӀинца а карийна йоцу, амма нохчашна бале яьлла йолу нохчийн лар. Цо аьтто бира Нохчийчохь керла тӀом бан беза бохучух Оьрсийчуьра бахархой тешо. Мы всегда с бандитами разговаривали на языке закона, а они с нами по понятиям. Сегодня быстро, решительно, сжав зубы, задушить гадину на корню. Если мы сегодня этого с вами не сделаем, завтра будет хуже. Эххаре Оьрсийчуьрчу Ӏедалша кхеле озийначу нахана юкъахь вацара цхьа а нохчи. Оьрсийчохь цӀенош лелхийтар шен лаамехь теллинарг вара 2006-чу шарахь лахьан беттан 26-чу дийнахь Лондонерчу госпиталехь полоний-210 олу дӀовш малийна хилар бахьана долуш велла волу Оьрсийчоьнан ФСБ белхало хилла полковник Литвиненко Александр. Цо, историко Фельштинский Юрис книга яздинера хиллачух лаьцна, ФСБ-но Оьрсийчоь оьккхуьйту цӀе а йолуш. Ша кхалхале ши-кхо де хьалха Литвиненкос интервью елира Маршо радиона. Цо шен цхьа а шеко яц элира, Оьрсийчохь лелхийтарш динарг леррина сервисаш хилар аьлла. В своё время я и Юрий Фельштинский, историк, провели очень серьёзную работу. Шен хенахь ас, историко Фельштинский Юрис вуно кӀорга болх бира Москвахь, Волгодонскехь, Буйнакскехь эккхийтарш дарца боьзна болу нах лохуш. Тхан цхьа шеко яц, амма тоьшаллаш ду тхоьгахь, и лелхийтарш динарш Оьрсийчоьнан леррина сервисаш хилар гойтуш. Ас эр ду шуьга, иза терроран тӀелатар дара, цхьана ницкъо дина долу. Аьлча а, цхьа шеко яц, Москвахь цӀенош лелхийтина болчу наха цӀенош лелхийтина Волгодонскехь, Буйнакскехь. Те же люди взорвали дома в Волгодонске, в Буйнакске. Ткъа тоъал бух болуш дуьйцуш дуй ахьа иза аьлла шега хаьттича, Литвиненкос элира, ФСБ эпсар хилла волчу адвокато Трепашкин Михаила вуно боккха болх бинера, цунна карийнера ФСБ-н агентан цӀе аьлла. Михаил Трепашкин добыл очень важное доказательство того, что именно сотрудники Трепашкин Михаилан карийра Оьрсийчоьнан ФСБ-н белхалоша Москвахь цӀенош лелхийтина хилар вуно мехала тоьшаллаш. Цунна карийра Каширское шоссе, Гурьянова урамехь долчу шина цӀанна бухалахь йолу чоьнаш аренде эцна волчу ФСБ-н агентан фамили. Цу стеган фамили ю Романович. Цуьнан цӀе яьккхинчул тӀаьхьа иза велира некъан хьовзамехь. Он погиб в автомобильной катастрофе. Ткъа хӀунда оьшуш дара и цӀенош лелхийта Литвиненко? Вы прекрасно понимаете, нужно было основание для того, чтобы начать Шу дукха дика кхеташ ду. Бух оьшуш бара Нохчийн Республикана дуьхьал агресси йоло а, цхьанне а вевзаш воцучу Путинан мах хьалабаккха а, иза президентан гӀанта охьахаало. Аьлча а, иза къайлаха барт бар дара Оьрсийчоьнан Федерацехь Ӏедал дӀалацар Ӏалашонца. В Российской Федерации. 2002 шарахь Оьрсийчуьрчу социологаша таллам бича гучудаьлларг дара Оьрсийчуьра 40% бахархой цӀенош лелхийтинарш леррина сервисаш ю аьлла хеташ хилар. 16%-на хетара иза тӀемалойн болх бу аьлла. Левада-центро бинчу талламца дукхахболу Оьрсийчуьра бахархой 18 шо даьлча а хьалха санна билггал кхеташ бац, мила вара 1989-гӀа шарахь Оьрсийчохь лелхийтарш динарг бохучух. Иштта уьш билггал хууш бац Нохчийчохь хиллачу шолгӀачу тӀеман жамӀаш муха ду. Оьрсийчуьра бахархойх хӀора пхоьалгӀа бен вац Оьрсийчоьнан Ӏедало и тӀом болош ша хӀоттийначу Ӏалашоне а кхаьчна, нохчийн сепаратисташ эша а бина аьлла хеташ.